thlir tu te chibai ve kule tunchuma kan ngai thla khau tu le kan thlir ho tur hi atop thlinga min lo thlir sak turin kan ngen masadu chewa atopa ngai danin siam donia West Bengal khoti takte a chuan meiche upato tak sariwar ka hian nisen san nuaya le motor tam tak kara kia kalin a mu the piang te hina chuan kut ado pheizela kilometer ni lai kia kalnu po chuan puisa pakhat ma tu ma aladil chuak lo chen khat phei chuan puisa pek chu soilo en po an lo en do lawa alam po an hoi du hek lo chutiang khopa ri theile kudo ngaya om chan chu engdang wang ni rawin mei thai ni wang chawani gauri barmen kumsom sari mi lai ni to in nilenga kuta do a ha taka kal chuan puisa engzat ma chumini chuan a mu chuak talo ha taka ina thlen nu chuan a chanchin chu ti hiana soya a pasalin a chen na in mek chu asak thule kumthum liam ta a abora san to thu chu okhorder dar le riruna takhiana soya a pasal thin huwa chuan an khosak a har sain mi in tifain na a thok ve china mase chu tianga na tho chuan ai khop puisa a tho chwalo baka a tho na ten mei thai ni ti an sha chwa chuan an chung ko awan doina a thlen an lo wangin an ban le tamai thina ni India rama mei thai te din mun hi soithiam phak bakin a chia a chanber po mei chia te chu mi pa te bungrwa ang chawangai an ni wangani gauri chena in po chu a pasal le a fati ne na an chena thin ni ma se a fa pain nu puite an neya an chung kwa an lo pun tak zela chuan chung ko pa ngai tak an ni chawa ma se gauri pasal an boral tak chi a chuan an nu ber chu anin pona thlam tiat lek ina ain son alo ngai ta ni a chen na in chu chia in bollo pai khom na in ni om takin man ro hlui a let phung meya thosilen hring hlui to tak chu banga ain zar ve baka fan tu ek to tak a ombok a in malam chuan bang nei lovin corridor ani pa ngala a pasal dam lai chuan in nuam taka cheng thin ma se a fa pale amonu te nuam zoka an khosak adu wangin chulai muna chuan adu thunge ya cheng ani thule a fa pa chuan cheng tura ati lui lo thule mei thai mai ni tak wang chuan nuam taka khosak po phu to lawa ai ngai ani gori po hianin adu thanna anin chwa san ni ma se chen na in tor chite tal anei wang chuan alom jok emani India rama mei thai tam tak te hi wandoi na thlen tua ngai an ni thin wang hian ina tanga no chwa tok te po an tam ni a anin chunga mei thai a om chuan wandoi na emo thi nai mo thlen thina an ngai wang hian an chung ko himna tan mei thai no chwa mai chu mi tam zokin an du thina ni chung ko tam tak chuan an fanu ten an fa pa thita te ro khom an lo wangin an no chuak thin bok Indian mei chia te hi an chung te bungrwa ang main anon seiliana pasalten han nei ve a an pasalte bungrwa ang mai an ni le a an pasalten an thi san le chuan lutna re reng an nei ta thin lo mitam tak chuan zirtir na tha an dong lawa zirna tha an dong lawa tho chuan nei bok si lo wangin tuifin ria ta long tuilut pil mai tur ang mai hian an din muna che em renga nam chin dan le kalphung te wangin heng mei thai te khai chwa chu soilo an chuan na long pil mek chu tuifin riat monga an pil tir wong wong ani ber mai an chung ten an no chwa nu chuan ashram te chu an dam kho chwa na thliar kar an lo ni ta a ashrama chuan puithiam ten rimoi tum thin ma se helai muna hi chuan mei chia ten rimoi an tum thunga nawa phi chaitanya Mahaprabhu pian na mun ni in mitam tak chuan helai mun hi Hindu pathian ro pui tak Krishna pian non le na an ngaya chuwang chuan khopui thiang ni ma ngain mitam takin an sa khochung chang zirnan te an pan khom thin na mun ani a chulai mun pan khom tu te singa mi tam tak chu mei thai te ni in Bangladesh le Nepal atang ten mei thai tam tak an kal khom china kumza thum chung te meu chu mei chia ten in humhim nan an lo man to wangin mei thai veng ti in aming an lo phu a hialani helai muna mei che cheng te poisa tho chwa dan ber chu kut do emo mani taksa te zor ani maya mi chen khat chu social center te om ve bok thin ma se mi chen khat chuan asrama om chu an thlang thunga chen khatero kholaya mumai mai te po anom bok ma se helaya om ten thil thumun an ti khomom chun chu zing tindar saria kal khomin an ming an zia tir nuwa poisa tlem dongin Krishna faknan rimoi an tum chinani
dar som pakhat lo rik chuan na thok tu te lo kalin an poisa churon khon khom le in eitur anon sim le ta thunga ashram te hian krishna fakna hun siam sakin eitur an pe thung thin ti nani ashram tan chuan mire theizok te chan puina na puisa pek top chu ni tin anei tur kezi za chuang siam sakji ai chuan thil ol sam tak ni ma se kaldan phung bek te nein krishna fakna hlan tir chuan anril ru ati thiang hlimba ka ashram kalkanga eituran pek te chu krishna eyatan an buat sai thina ni heng meichia te hian krishna zara eitur an lo huve ti nani ber chu chutia krishna an fakzo chuan ashrama hu tu te chuan eitur pe ani to thun han puanga ril trama lo ngak tu te tan chuan pathian ko na omoi tak ang mai ani mei thai te chu an han dinga krishna ne na lom thu soina hla an han sali a an zai zo chuan an thleng nei ang ron keng chuakin eitur engei tur chuan anin tlar ta thina ni voina anei tur po hi cho dal le alu kari ba ka bekang ro te an ni a gori point afapa te chung ne na ane tan cho choron do ve a chutia cho an don nu chuan an ma ni na tul thok turin an kaldar sang sanga a then ashram bul na ya lomin a then chuan anin lam an pan thung ashram nunglama chuan bangladesh lammi mukti rai kumsom sari mi chu chengin a pasalin athi san chuan kumsom limi chau alani a afate pahnin enkol thadu lovin an thon koi thina mukti din mun angading meiche tam taki omma se mukti hi chuan nabadui phiron panin ashramin chene tur lo pe thei lo boka lunglen na le shi omna tam tak nei ma se mun thiang lima an ngai huna a hun to pa mang thei tur hi atan chuan mal som nan na sataka angai ani mukti chuan a omna huna hian a hlim thule mukti chuan a omna huna chuan a hlim thule chene le eitur ba ka thomno hak tur anei thei chu alom hle ti asoya india ram ang thawin bangladesh a meichia ti din mun hi a che emema khotlangin an hoisan ani bermai ashrama chuan mukti chu room tereu te a meithai dang paruk tinen chengin an banga krishna lemdal to tak bak chu khovela in nga na tur an nei lo man ro hlui lon to in tiang ur kara chuan chengin an khum te po bu fai bek ni in ashram chauka an char khom mai ani mukti chen pui pakhat rigar paimik po chu apasalin kumruk liam ta khan car accident a aboral sana apasalanu chuan afapa thi chana puin apasal te in Kolkata tang chuan no chu ani a nawip chu meithai tan pui ni lo te kal khomna ni ti shain aron panve top mai lo ni meithai na tho tu nei lo tho chuan nei buksi lo chung te le khotlang ina an en san ni buksi tan chuan mutna mun tur ba ka a thlona ei tur an nei theina mun le an ma ni anga har sanna tok ve bok kom tur an nei theina mun chu an tan chuan be seina chuna ni miawani helai muna anom hian an nun hi ol sam tak alani chuang lawa ni tin apasal thalak enin anuna har sanna thleng mek chu atwar chuak ve sham thin shing nun har sa tak chu ban san mai du thin ma se a chen pui te nui ri laka abeng chungongin apasal thalak chu enin apasal chuan ni tin om pui ni in angai thinani man laya india mi te lo ti thin satia chuan meichia ten an pasal te an sonin an mangai na dikzia lan tirnan arwang an halral rualin an nupui te an halral ve thina an rin dana chuan chu tiangan ti chuan an pasal te chu ha dam takin an chol thei donani nupui ten an pasal te ruala halan do lo chuan ti lui na in meya an the lut fo thina to man twal thana an ngai lo ani british in india ram aron op khan hetiang thil an ti thin hi khap ani a hetiang ang e me marong hian thil kalpui ni to lo ma se meithai te chunga an ri ruput dani ro in mala son thei tak chuang lawani an pasal te an thi chuan sari naran avar ha in an pasal te sonan an luan ziat kol turani a engtere uma in bel an phal lo ba ka sa tanga siam chole purun war taksa tilum theilam chi eyan phal lawa achan chu an pasal te laka rin om takin om tura an du that wangani limna lam chi thil hwai hot om re renga an telve phal sak an nilawa an chung te zinga meithai nei chuan heng limna lam thil an hwai hot chung hi chuan an chung te meithai chu an chwa an phal sak ngai lo an lim tha shadow ringot po bandwai na le thil thalo thlen thei tura an ngai tat mai ani hetiang angai dan hi meithai te om khom na hmuna nawadi pa po meterin dan ve thoni a india rama meithai te din mun hi man lai rin dan an lo nei chintinen inzom na nget tak alaneya khang man lai ngai dan te kha mi tam tak hi chuan tun lai thleng hian an la zom reng ani
khotanga mi pa te chu mi thiang hlim ang mai angai ni in meichhia te ro chu an bungra ang chawin an ngaya nek chep le thunhuai an hlo thin ani gauri po mei thai dang te ang bukin aina tanga hno chwa ani lo wang chuan adin mun chu thazok angai ni ma se kumsom sari mi hlim nui mel phena chuan lungai na mel a mu theya heng mei thai ti hian voi tam tak an ma ni nun na lak mai du na thinlung an nei fo thina ma se gori po hian ma nin ti hlum chu du thin viau ma se ati hlotin chu tum ngai lo a chan ber po ma ni nun na alak chuan vanram kai theilo tora ain ngai ve tat wang le vanrama apasal mo le ngei ain be se wang ani anun tikal tu ber po zinga ashram kala pathian ne na anun na lak sak mai to tora atong trai chu ni a gori chau hi anun na lak sak tora tong trai thin chun ani lawania helaya ashrama ching mei thai zong zong te tong trai na chu annun na lak sak tura dil na ni thi na chu an har sat na to mek laka tanga shwai chuak thei tu chun ani wangin voi nai mo naktu kai mo thima se heng mei thai te tan hi chuan pathian mal som na ani jok nge yang mei thai an pasal te ruang pula an haral thin po kumzani chuang lai khap ni to ma se heng mei thai te tan na du thlan tur chun chu khopui sang sang atanga helai mun ashram pan khom mai he ni an pasal ten anom lo san nuwa khotangin an lusun na te torpuya nekin an mo phorna le an rem chana nei ten lak sak vele zela wangin an tan chuan thi na chau chu nom sak na kong chun anita ni ma si an thi ma chuan helai damlai shem huna hian an na chena ngai tat si ani keini mizorama ero chuan kan wani zia hi kan chut ve thin nge in karinga mei thai te mundanga anri ruput dan chinang hian keini mizo te chuan kan put ve karing lawa achan chu an pasal te nan boral san ani emo in chennai mo alo thlenin mei thai chuanin mani lu zo takin chung kwa ain kolin engkim alakeng ko theiveka tin an fa patinen po in ngei tlang takin an khosa in midang te tan nok sak ni angin keini pon kan ngai ngai lawani chuwang chuanin keini mizo te hian kan wan nei zia hi ishe tharnon ne mol mulang o